Napodangi Nabitta, podangi umma'mu Muhammad. Iyako nabaca mui cica ko wenni, namate iyatu wennie, iya jamingi sa suruga. Iyako nabacai ko essoi Muhammad, namate iyatu essoe, iya jamingi sa suruga. Nakenroki melo mate ko de nokoro. Iyako de tamate ko essoi, mate ko wenniwi. Makanya diambil zikir pagi dan petang. Tabacai ko mangaribi akkaciceng, tabacai ko subuh akkaciceng. Insya Allah, iyako iyatu esso yarega iyatu wenni iya mateangeng, makkeda Puang Allah Ta'ala, iya pajamingi umma'mu Muhammad, tamai siru suruga pammaseku. Sampai ponco'mi. Iyako de tapala iyaro, pattutu'na na naraka tapala. Pattutu'na pintunna naraka. Engka tu ibaca, ko to pura massempajang parellu, "Allahumma ajirni." Tapi iyako iya baca, "Allahumma ajirna minan nar." Akkatellu. Makkedai naraka napodangi Nabitta, podangi umma'mu Muhammad, iyako nabaca iya katellue, iya tutu'i pintukku na de natama. Ya, iyako mangaribi wedding pagenna kapitu. Iyako subui wedding tu pagenna kapitu. Selain itu tiga kali. Iyanaro pattutu pintunna naraka. Kenapa kita harus cinta kepada Nabi? Nasaba purani napodang maneng Nabitta. Kenroki mitau. Laleng kuburu, jangan khawatir. Ada satu surah, jangan tinggalkan. Suratul Mulk, Tabaraka. Makkeda Nabitta, siapa yang mengamalkan Suratul Mulk, maka dia akan terbebas dari azab kubur. Iyana riaseng surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Ya Taha, assalamu alaika Yasin, assalatu wassalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itulah yang disebut dengan salam. Iyako salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Biasana idi makkedaki, mari kita mengirimkan salam dan salawat. Tapi yang paling sering kita hanya mengirimkan salawat, tidak mengirimkan salam. Padahal iyako bere selleng ikiringengi Nabitta, itu untuk terkoneksi langsung dengan kita. Pamakkeda Nabitta, siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka aku akan pasti menjawabnya. Jadi, iyaro sitongenna bere sellengnge lao ri Nabitta, pasti nabali Nabitta ko mabbere selleng. Makanya ko tabbere sellengngi Nabitta, ko puraki massempajang, bisa kita ucapkan salam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Satu, satu. Jadi itu kiringangi bere selleng. Tapi kalau dikirimkan salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Iyatu salawat tujuanna untuk syafaat. Iyatu salawat tujuanna untuk syafaat. Iyatosi bere sellengnge tujuanna untuk terkoneksi sibawa Nabitta. Jadi, iyaro tau panritae biasae mannippi siruntuk Nabitta mengajarkan, makkeda, kalau mau mimpi ketemu Rasulullah, perbanyak mengucapkan salam kepada Nabi. Kita pegaiwi, bere sellengiwi Nabitta, kemudian kita memohon kepada Allah. Makanya upasengi, yako meki matinro ko wenni, ajenneki sempurna, tale pakeatta makanja-kanja e tapake matinro, aja napake sembarang, kemudian memang niatkan takiringangi bere selleng Nabitta, nappa taniakeng untuk minta tillauwi Nabitta nahadere okki lalenna tinrota. Yako engka tau de nengka nannippi siruntuk Nabitta, kemungkinan dia tidak pernah meminta. Jadi itu sama dengan anggota dewan. Narekko de tundangi, mungkin tidak hadir. Pak Bupati makoto, aja tamacai ko de nengka nahadere ko bolata, karena mungkin kita tidak pernah mengundang. Tapi kita coba gare, setiap hari kita mengundang Pak Bupati, mungkin hari pertama sampai ketiga tidak datang, tapi patappulomi essona tolli-tolli, pasti dia menyempatkan waktu untuk hadir. Makko matitu Nabitta, setiap meloki matinro, coba undang Rasulullah dengan mengucapkan salam. Insya Allah Rasulullah akan datang. Magai untuk terkoneksi sibawa umma'na. Dan ini penting saya sampaikan. Najamin Nabitta, nigi-nigi tau pura mannippi siruntu Nabitta, namo cicemmi, maka dia akan mendapatkan syafaat di yaumil akhir. Namo cicemmi tau pura siruntu Nabitta dalam mimpinya, pasti iyatu tau yalengi syafaat okko Nabitta. Tapi aja tapetturennu, tania mimpi bawang wedding lolongeng syafaat. Termasuk orang yang banyak bersalawat kepada Nabi juga dijanjikan syafaat. Iya, mega motu tau ijanci syafaat. Orang yang melaksanakan sholat fardu lima waktu istiqamah dan menjawab azan juga dijanjikan syafaat. Yang kemagampang ladde, iya ko wenni Juma'i. Assalawaki lokko Nabitta akka 100 setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan syafaat. De nagaccau gampangi kapang ero. Iya. Tapi iyaro salawae, aja na sembarang massalawaki, aja ni baca bawang. Makkeda to panrita pahakikie, iyatu salawae, iyako to makkeda Allahu, Puang Allah Ta'ala muingerrang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mingerrang. Ala, Puang Allah Ta'ala mopa mingerrang. Makkadapo Muhammad, nappa mupalette lokko Nabitta. Iyanaro yaseng salawa lettu. Pa mega tu tau massalawa nabaca bammi. Makkeda bammi, "Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad." Namo dakkoroe macca mato massalawa. Namo dakkoroe macca to mabbere selleng. "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Tapi salamnya tidak ada hakikatnya. Salawatnya tidak ada hakikatnya. Idi atanna Puang Allah Ta'ala umma'na Nabitta, tatari hakiki salawatta, iyanaritu kenroi tattumpu paringerrangnge ri wettu ibacana Allahu, kenro tui tattumpu paringerrangnge ri wettu ibacana masolli, kenro tui tattumpu paringerrangnge ri wettu ibacana ala Muhammad. Jaji okkoi Puang Allah Ta'ala, nappa tabawa lokko Nabitta, iyana tiaseng salawa lettu. Iyako iyatu naamalkan tauwe, insya Allah itu bisa tembus. Tapi iyako massalawaki matteru na de natennang atitta, berarti engka masalah dalam tata cara salawat kita. Aja na to mabela, namo engka kabel, namo engka kipas angin, narekko degaga staronna, maka dia tidak akan menyala. Namo massalawako, kalau energinya tidak terkoneksi, itu tidak bisa membangkitkan. Makko matitu sitongenna salawa'e lokko Nabitta. Namo tabaca makkoling-koling, narekko tidak terkoneksi, nasaba mungkin cara membacanya yang keliru. Makanya upasangi, tania to iyatu makkeda ilagoreppa, tania to iyatu makkeda makanja ladde bacana, tapi kita berusaha bagaimana kalbu ini terkoneksi pada saat kita mengucapkan salawat kepada Nabi. Aga je hakikatna salawa'e, Bapak Ibu sekalian? Yako ibaca Allahumma salli, e Puang, talengi assalamakeng ala Muhammad, ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi iyatu Nabitta yillau doangengngi salama. Tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, nanigi-nigi umma'na Nabi Muhammad atakku, kiringengngi assalamakeng Nabi Muhammad akkaciceng, iya sibawa malaekakku, wala iyatu dengan 10 kali. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala? Pammase. Aga salawatna malaeka'e? Permohonan ampun. Jaji de tu nakkeda malaeka'e okko idi, "Allahumma salli ala," nappa nateppu asetta, de. Nillau doangemmi okki olona Puang Allah Ta'ala. Fulan bin Fulan, addampengengngi dosana, Puang. Jadi iyatu tauwe ko massalawa'ni, illau doangeng tu yaddampengi dosana. Jadi namo tu de ta istighfar, namo de takkeda astagfirullah, wedding to tassussu dosae. Magai? Iyako megaki massalawa lao ri Nabitta. Jadi iyanaro magampang. Apa tu istighfar maka to ega? Astagfirullahal azim. Kato baca astagfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Engka to male istighfar sukkue, disebut sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Tapalamo? Makanja kadona tapi de napalai. Iya. Tapala iyaro, Pak, maka moi ko HP itu. Kita bisa buka Google, tinggal ketik Sayyidul Istighfar. Iyana paddoangeng naseng Nabitta e, degaga paddoangeng napaturungeng Puang Allah Ta'ala, iblis, ibellisi terri sampai matanya bengkak, kecuali Sayyidul Istighfar. Apa makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi Nabitta, podangi umma'mu Muhammad, iyako nabaca mui ciceng ko wenni, namate iyatu wennie, iya jamingi ise suruga. Iyako nabacai ko essoi Muhammad, namate iyatu essoe, iya jamingi ise suruga. Nakenroki melo mate ko de nokoro. Iyako de tamate ko essoi, mate ko wenniwi. Makanya diambil zikir pagi dan petang. Tabaca ko mangaribi akkaciceng, tabaca ko subuh akkaciceng. Insya Allah, iyako iyatu esso yarega iyatu wenni iya mateangeng, makkeda Puang Allah Ta'ala, iya pajamingi umatmu Muhammad, tamai siru suruga pammaseku. Makanya rugi laddaki ko de tapala iyaro. Iya muro tabaca, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Maponco mi ko yapalai. Iya mi ko deni yapala malampe. Iya. Jadi itu penting saya wasiatkan, tapala iye. Deto na malampe, maponco mi. Iya ko de tapala iyaro, pattutu'na na naraka tapala. Pattutu'na pintunna naraka. Engka tu ibaca, ko to pura massempajang parellu, "Allahumma ajirni." Tapi yakko iya baca, "Allahumma ajirna minan nar." Akkatellu. Makkedai naraka napodangi Nabitta, podangi umma'mu Muhammad, iyako nabaca iya katellue, iya tutu'i pintukku na de natama. Iya. Jadi, "Allahumma ajirni," tapi iyako iya, "Allahumma ajirna." Iyako na ipaccioi keluargata, ipaccioi jamaata. Ya, makanya Pu Imang, nasaba engka Pu Imang hadere, Pu Imang, iyako mancaji imangi, iyako puraki massempajang, engka sikkiri tu monrinna sempajangnge, tabaca "Allahumma ajirna." Aja takkeda "Allahumma ajirni." Iya, iya, ko de gaga makmutta, tabaca tu "Allahumma ajirna." Nasaba magai, dalilnya jelas, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Engka beneta, engka anakta, engka indokta, ada keluarga kita, bacakan. "Allahumma ajirna," supaya diselamatkan dari api neraka. De tona malampe, akkatellumi baca. Iyako mangaribi wedding pagenna akkapitu. Iyako subui wedding tu pagenna akkapitu. Selain itu tiga kali. Iyanaro pattutu pintunna neraka. Kenapa kita harus cinta kepada Nabi? Nasaba purani napodang maneng Nabitta. Kenroki mitau. Laleng kuburu, jangan khawatir. Ada satu surah, jangan tinggalkan. Suratul Mulk, Tabaraka. Makkeda Nabitta, siapa yang mengamalkan Suratul Mulk, maka dia akan terbebas dari azab kubur. Iyana riaseng surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Kenroki mitau dalam sakratul maut, itu Nabi juga sudah ajarkan. Ada doanya. "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Minta itu, insya Allah, Allah akan kabulkan. Dena makanja sempajatta, iyako ijamai sempajangnge kada lalai, kada takkalupaki, kada dena makanja bacana. Sebelum salam, engka napagguruangngi Nabitta, ko lettui fil alamina innaka hamidun majid, nappasengengngi Nabitta, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Iyako purani baca fil alamina innaka hamidun majid, ibacani iyaro, "Allahumma a'inni ala zikrika." E Puang, tabantuka untuk simata maringerrang lokko ridi. Wa syukrika, tabantu tokka untuk mancaji attasukkuru lokko ridi. Wa husnil ibadatika, tapancajiangengnga iya ibadakue, ibadah yang paling sempurna di sisimu. Jadi de nasukku tu ko massempajangi, Pak, maderri katabbereki, make ga ingerang. Mabbaca Fatihaki namo sandala ingerang manetto. Iya, namakko mani bateme pakanjaki tidak mungkin sempurna. Makanya baca doa ini di ujung tahiyat. Tabacai. Tapala moto? Tapala mo, Bu? Hah? Deto? Muhammad. Kega narope doa napala? Maponco mi he. Inilah doa yang untuk penyempurnaan ibadah. Nasaba degaga tau sukku ibadana. Napakanjaki paringerranna ko massempajangi, nalupai rakaatna. Naingerrangi raka'na, napakanjaki bacana, maderri nalupai kada sianrakanni. Tidak mungkin sempurna. Makanya kita baca doa ini. Nasaba degaga tau sukku beribadah. Makkotoro pema degaga tau sukku pappedecenna tu, Pak. Pasti ada kekurangan. Engka tau mabessa, maka gala massidekka, tapi makuttu massempajang sunna. Engka to tau magala massempajang sunna tapi maka sekke ko bali bolana. Engka to tau rajin mabbere jama, rajin massidekka, tapi de nengka nappuasa. Iya, engka to tau maka gala mappuasa tapi de nengka nassempajang. Iya, maddupa-dupang. Setiap manusia memiliki ibadah yang bisa dia hadapkan kepada Allah. Tapi yakko meki yaseng tau kanja, abessa bawanni. Yakko meki yaseng tau mateppe, assempajanni. Jadi, iyako engka tau passempajang, makkeda tu te tau mateppe. Tapi iyako engka tau mabessa, makkeda te tau kanja. Iya. Iyako engka passempajang masekke, aga naseng te? We, passempajang tapi sayang maka keddi. Iya. Tapi itu biasa anggota dewannya mabessa. Iya. Iya. Saya tidak mengatakan massogo, tidak. Iyaro anggota dewannya mesti memang banyak sedekahnya. Jadi di masa-masa seperti ini banyak bersedekah. De usuroki massogo, tapi bersedekahlah. Utamanya di hari Jumat, sappaki tau kasi-asi tasidekkai. Kita langsung bawakan dengan sedekah dua unsur, makanan dan uang. Aja tateri gambara. Aja ga foto partai. Akkeda caleg nomor 3. Ah, jangan. Bawakan, itu wasiat Rasulullah. Engka sahabatna Nabitta makkutana ko Nabitta. Mettani puraku mabbaine ya Rasulullah, na degaga kasi anakku. Aga wedding upigau nengka anakku? Makkeda Nabitta, iyako Jumai, sappako pitu tau kasi-asi musidekkaiwi. Nappa musuro millau doangekko. Nasaba pitu tau kasi-asi millau doang mengalahkan 40 orang alim. Iya. Jadi, idi caleg e, toni sappa tau kasi-asi pitu ko Jumai, tasidekkaiwi. Dengan dua unsur, sedekah makanan bisa diisi sedikit amplop. Mungkin 10.000 atau 100.000 atau 50.000. Talengngi, nappa tapodang, "Bu, kalau aroane misalnya makkunrai, Bu, millau tulungnga, engka hajjakku meloka mancaji caleg, engka cedde passidekka walengngi e, millau tulungnga, tillau doangengnga, nawedding siruntuka hajatku." Nah, itu. Itu disunnahkan oleh agama. De nilarang, iyami ko makkedaki, engka werre sibagolla. Engka gambarakku, todo ka matu, itu yang jadi masalah. Iya. Jadi sedekah dibolehkan, itu penting, Pak. Jadi mega to de napahang. Pak, mega to tu to salah pahang, angkana na bere caleg e langsung makkeda passogo. Nah. Tapi iyako isogo ite siba tau massogo, de to gaga ko di? Gaga? Iye, ndak usah khawatir karena tidak ada ji dosanya, Bu. Nah, iyako massogo ite siba isogo, de to tu namadosa. Iyatu tau massogo e de namadosa, itu tau isogo e de to namadosa. Usappa haddesa na de gaga uruntu. Disogo dan manyogo itu tidak ada dosanya. Yang ada ar-rasi wal murtasi finnar. Isogo siba masogo pada-pada tama ranaka. De to namadosa, tamami ranaka. Iya. Apa iya ko madosa wedding toba? Makanya Nabi menyebut ar-rasi wal murtasi finnar. Itu. Jadi hati-hati ki, tapi silahkan sedekah. Silahkan sedekah dengan jalan sedekah. Makkedai Nabitta, yang bisa memadamkan murka Allah hanya sedekah. Iyatu passidekkae napatedde caina Puang Allah Ta'ala. Yang kedua itu passidekkae natola abala. Iyako mabessa mopi te massidekka, kiasa sedekah. Iyako aja takkeda sai passidekka dui, tidak. Sedekah itu umum, Pak. Iyami ko makkedai infak, duina. Iyako makkedai sedekah umum, illau doang tauwe salama, sedekah itu. Iya tassempajammo, tette massidekkaki, kenri monro. Apa engka tu pabbacana? Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Itu sedekah. Nasaba illau doangengngi salama padatta rupa tau. Orang-orang soleh. Makanya itu ko to massempajang dibaca itu, "Assalamu alaina," tapassalama ka Puang, "wa ala ibadillahi sholihin," dan orang-orang yang soleh. Jadi passidekka iya tu, itu berakak. Jadi itu nassempajang moto e, Pak, pasti ni lao doang angko tu kampong. Makanya makkeda iya nengka moto massempajang angko tu kampong e, pasti engka barakka. Kecuali de nagaga tau massempajang angko tu ya masalah ni. Iya nengka mo insya Allah engka barakkana. Tabassumuka fi akhika laka sadaqah, nasa Nabitta, micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidakka. Jadi iya ko engka tau tappa yakkali mai, halo, wah, itu sadakah itu. Micawa-cawa cabberu. Iyana biasa napigau cale'e we. Cede-cede tappa yakkasi limanna, halo anggota, oh tappa anggota. Halo sappo, ah, iya. Iyana terpilih matu tappa tedde sappona. De to nako tau Penrange de to ko mimero mako. Iya. Tau Penrange makanja maneng. Iya. Iya. Saya wasiatkan, mega to tu tau protes anggota dewan, na tuli massogo Pak Ustaz, engka mi ati sogo, empai massogo tau e. Aja nagare tatarima tanna de nak bereng. Jangan salahkan, makanya tasawuf itu selalu membalik. Maka tu ega tau, menre umrah tau e. Napotoi alena ki olona Ka'bah, nappa na-share, "Alhamdulillah, baru saja tawaf." Dan sedih, melo siati yacang. Tania tau e melo yacang, iko mapeddi ati, Pak, dega di mupake jokka. Iya. Lai manre waru tau e nasang, "Alhamdulillah, hari ini kita ditraktir sama letting." Seppia. Tappa makkibua komen seppia. Melo siati nappita-pita siati. De nappita-pitangi, tai iko mapeddi ati, Pak, de niolliko. Iya tu maega tau malasa make tu, Bu. Iya. Maega. Tauwe malli oto naseng, maccicil mi tu. Ente gere. Na tennia tu ku isuro wajai. Makanya kata tau malasa. Makanya aja tama susah. Makanya ko engka masalah jangan masukkan di Facebook, Bu. Facebook tidak ada solusi. Maka apa tega tau cede-cede mappangewa sibalakkainna tappa makkibua status, "Aku menyesal." Mega makero, deto nakata Penrange. Tappa makkibua status dasa, "Aku menyesal. Seandainya ku tahu dari dulu tidak bakalan." Nappa malette gambara lope-lope pecah. Sisennang kaduda runtu'i nasawa, mappangewanni tauwe. Tappa makkibua komen yawana, "Sabar, say." Ini. Deto gaga koe. Tidak ada solusi di Facebook. Ya, ko engka masalata, meki buktikan. Rewaki matu, akkibuaki status, akkibuaki status. Bikin tulis di Facebook. "Maaf sahabatku, siapa yang bisa bantu? Saya punya utang 300.000. Tolong dibayarkan." Pasti yawana, degaga millau nomor rekening. Aga pale, palingan makkedani up, up, up. Degaga. Tattambami sussata. Iyatona namega rumah tangga masolang makkokko apa? Gara-gara Facebook. Nisseng maneng urusanna tae. Naseng peddi wettanna yanu ko Surabaya. Pura nabuat sapena yanu ko Kalimantan. Mapeddi uttuna yanu ko Bone. Kenasa yanu ko Juppandang mapeddi docilinna. Kenasa yanu ko Juppa. Oh, nisseng maneng. Padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Na mega bicara, mega nakenna. Tersinggung memang ni. Wattungka. Iya. Makanya saya wasiatkan, apalagi tantangan rumah tangga sekarang berat. Mudah sekali terjadi perceraian. Apalagi wanita banyak. Apalagi tu makkokko apa aronewe masoli tu. Nasaba perbandingannya sudah 1 banding 7. Iya. Tabandi de nasiaga roane, mono makkunrai sigaru-garu. Iya. Iya, kongka roane pura botti cidi engkanna anak dara dega tawana. Iyana tu bahaya. Tapi aja mo tamitau anak dara, Ibu. Iya tu bahaya janda. Iya tu janda madari makkasolang. Nah. Itu ga janda koe. Aja ga magello. Iye, tajagaiwi, Pak, Bu. Bahaya sekarang. Iya tu biasa sandala mi ninna tauwe, ulaweng ninna tauwe, motoro ninna tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninna to tauwe. Iya, mega pengalakkai makkokkoe. Apalagi iya tu janda toli mattiktok itu toli goyang ya. Aku pengen. Oh, itu bahaya lagi itu. Error lakkainna tauwe ko iya tu nita. Iya, jagaiwi. Nah. Makanya saya wasiatkan salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Tabaca kapitu ko mangaribi, akapitu ko subui. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca doa ini, maka keluarga, harta, dan dirinya tidak akan diganggu oleh orang lain, karena Allah yang menjaganya. Tapalani. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Yako meki lebih aman, yako subuh Jumai, bikin air panas. Akkibuaki kopi atau teh. Aduk mengikuti arah tawaf, baca inna anzalnahu. Baru letakkan sendok di tengah-tengah. Pajapi maccenne wae, nappa yakka sinru'e supaya de napang emosian lakkaita. Baru talengi lakkaita minungi, sebagian kita minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Degaga aroane mabbaine ko iyatu naamalkan benena. Tapalani. Tapalani, Bu. Inna anzalnahu ibaca, diaduk mengikuti arah tawaf. Subuh Jumat pertama setiap bulan Hijriah. Iya ko pura igaru ipatennangi jolo, pajapi maccenne wae, nappa yakka sinru iya ripake maggaru sambil membaca surah Al-Kautsar supaya suami kita tidak emosian. Nappa yaleng minungi, sisanya harus kita minum sedikit sambil membaca surah Al-Kautsar. Insya Allah suami itu tidak akan menikah ketika istrinya mengamalkan itu. Tapalani, Bu? Iye, bapak-bapak, mohon maaf. Upoda memenni, ya ko subuh Jumai cappuri kopitta. Selamat. Kemudian, saya ingin sampaikan begini, Pak. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dulu itu saya takut betul mati. Mitauka biasa mate. Ya ko malasa maseleng-seleng. Tapi setelah saya membaca sejarah bagaimana Rasulullah memohon kepada Allah, justru saya mengatakan, "Insya Allah saya tidak takut mati." Bukan berarti saya tidak banyak dosa. Saya banyak dosa. Tapi karena saya yakin bahwa ada syafaat Rasulullah. Aga naseng Nabitta, "Eh Puang, paponcoki umuru'na ummakku, aja na malampe, supaya kongka kesalahanna de nametta musessa." Itu pesan Rasulullah. Jaji iyaro umma'na Nabitta antara 6 pulona, de nadapi 1000 taung umuru'na. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung. Bayangka kongka paboto pa 900 taung tuo, paling kurang 800 taung boto. Tapi ko umma'na Nabitta 6 pulona de nasiaga. Walaupun dia berdosa tidak banyak. Nappa makkeda Nabitta, "Yako makkibuai deceng, 10 toki, tapi yako dosa ciddina." Dan itu betul, Pak. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Itu pammasena Puang Allah Ta'ala ko umma'na Nabitta. Makanya ko engka ustaz cede-cede, tama ranaka, cede-cede, tama ranaka, yako ya tidak. Jalur masuk surga itu sudah dibuka oleh Rasulullah. Bahkan man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah. Nabitta makkeda, nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, ibangungangi istana ki laleng surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Kiasa bangun masigi, Pak, tania makkibua siddi masigi. Yang penting massumbangi okko masigi e, itu sudah membangun masjid. Iya, jadi mesti engka sumbangatta, Pak. Namo de tassempajang engka to bolata ko suruga. Pak, makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, laibangungang istana ko suruga. Makanya, yako de nengka tassempajang, tassumbang, tette engka bolata ko suruga, demi tatama. Iya. Iya ko meki tama assempajangnge, apa goncinna suruga. As-shalatu miftahul jannah. Iya passidakkae bola ko suruga, iya sempajangnge goncinna. Jadi assempajangngi tassidakka, ko meloki tama nengka onrotta. Kapa tu tau rajin massempajang de nengka nassumbang, iyanatu tau masessa matu. Dega onronna. Makanya kemudian upasangi assidakka memanni ri wettu kasiasitta, aja tatajeng aleta sogi. Iya ko macipi die makanja ladde to massidakka. Magai, de tulle kalai passidakkata ko kasiasiki iya matu ko sogiki. De natulle. Karena agama itu menghitung persen, Pak. Iya ko engka dita 10 sebbu, tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengngi 5 sebbu. Siaga persen dina nassumbangeng? 50 persen. Iya ko tau sogi nengka dina 100 juta, naisuro massumbangengngi 50 persen, na 50 patu juta, na berenna pappada iyaro na 5 sebbu ewe. Nawa-nawai ni gare. Iya. Agama itu menghitung nilai, menghitung persennya, Pak. Makanya orang miskin persennya tetap sama. Makanya ko engka tau punna di 1 miliar, sakkana tetap 2,5. 100 miliar tetap 2,5. Tidak berubah persennya. Makanya ko kasiasiki, engka dita 10 sebbu, tassumbangengngi 5 sebbu, 50 persen waramparatta tabbereng. Iya ko tau sogi nengka dina 1 miliar, naisuro mabbereng 50 persen, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. De nulle kale. Makanya idi tau sogi aja tamario ladde makkeda mega sumbangekku, de tulle kale sumbangenna tau kasiasi. Itu hebatnya, Pak, agama, menghargai betul. Jadi aja takkeda iya to aku iya sogi, ai aja na tama teppa. Iya nengka tau makkeda iya to aku iya sogi mabessaka aja bawang. Makkeda Nabitta, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi de nasukkuruki cedde maladde pa ko maegai. Iya ko kasiasi na masekke makeddi ko sogi. Aja na tama teppa. Iya, makanya dermawan lah, abessaki massidakka. Massidakka nasaba magai, iya mitu toli narampe tau. Makanya ko meki tutu ijata, abessaki massidakka. Abessaki. Iya ko engka parema 45 taung, nappa mabbage-bage passidakka 10 mo esso na massidakka 3 esso mo, tappa makkeda te tau kanja, padahal 10 tau mancaji paremang. Iya. Menutupi keburukan dengan sedekah. Iya. Pegaiwi passidakkata. Karena itu juga yang menyebabkan kita bisa masuk surga. Jasa itu yang menyebabkan orang masuk surga. Kemudian, saya wasiatkan, magi tau matotta riolo, Pak, Bu. Seperti ini kita lakukan maulid. Iya tu tau Penrange, tau Sidrap e hampir sama. Setiap tahun biasa mengadakan maulid jolo ko bolana. Kayak maulid rumah. Pura pio koro nappa lokko masigi e. Kenapa? Saya baca di dalam salah satu kitab, siapa yang membaca Maulidul Barzanji di rumahnya sekali saja dalam 1 tahun, iya tu sitaungnge de nanre api bolana iya tu tau. Itu barakkana. Iyanatu ampai upasangi, apapun yang kita lakukan, iya ko weddingi abbarasanjiki. Magai, engka haddese'na Nabitta, tidak sempurna iman seorang hamba kecuali dia mencintai Rasulullah, lebih mencintai Rasulullah daripada segalanya. Jadi, depa tu nayaseng makanja sukku teppa'na tauwe, narekko de nayase pappojinna lokko Nabitta daripada apa yang dia miliki. Iyanatu ampai tau matoatta riolo melli oto baru, de napakei otona ko de nabbarasanji. Karena takut kalau mobilnya dia lebih cinta daripada Rasulullah. Cuma caranya dia cinta menyuruh Pak Imam baca barasanji. Nah, makkiro. Mellette bola baru, mabbarasanji. Tapi sekarang orang anggap bid'ah, masuk neraka. Ini yang jadi masalah. Orang tua kita dulu itu meletakkan dasar itu luar biasa. Tapi karena anak belakangan mudah mengambil kesimpulan, itu yang jadi masalah. Termasuk mammaulu makkokkoe mega pasalai, Pak. Tapi mammulani teddeng. Iyaro biasa mappahara, maccutoni wita mammaulu sesa. Iya, jadi makanya upasangi, setiap kegiatan-kegiatan keagamaan, terutama untuk mendatangkan, menumbuhkan cinta lokko Nabitta, jangan tinggalkan. Iyaro gagae, Pak, meloki manre salawaki. Itu menumbuhkan cinta. Tamaki bolata, bere sellengi, assalawaki. Cuma itu ko tau tama bola dua tu paddoangenna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nappa baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Supaya malaikat rahmat itu tidak meninggalkan rumah. Iya. Jadi ko poleki jokka aja na to langsung tama bolae. Leppangi jolo tu dacci nampa, nappa matteru tama. Karena ada jin yang mengikuti kita, itu supaya dia tidak ikut masuk ke dalam rumah. Makko mati tu ko to makkibua bola, makkeda to poto riolo, aja mupasilempui babatta mai sibawa pintunna bolamu. Apa iya tu jingnge ko engkai tama, matteru tama bolae. Walaupun jin itu kan tidak terhalangi. Kenroi, iya tu lasae, Pak, degaga lette. Tidak ada penyakit menular. Yang ada itu jin yang memindahkan. Iyanatu nakkeda magampang malasa tauwe ko engka bola sillempu palla'na, sillempu babanna sibawa battamana. Magai nasaba jingnge magampang patama lasa. Apa tidak ada penyakit menular itu dalam hadis. Makkedaki, mengkata makkokkoe lasa lette, Pak Ustaz e? Tania lasa lette, jimmi palette. Kalau penyakit yang mau pindah itu tidak bisa. Kalau jin yang memindahkan itu betul. Makanya penyakit menular itu dipindahkan oleh jin. Apa makkeda namo sahabat biasa mapprotes to, makkeda Nabitta, degaga lasa lette nasa mape ko to pole sideppe tau malasa na malasa tokki. Berarti engka lette, makkedai Nabitta, iyaro tau bunga nakennae lasa, niga paletteki. De nagaga sahabat mette. Coba. Jadi ko makkedako penyakit menular, niga paletteki tau bunga nakennae lasa. Degaga paletteki, mape makkeda menular. Dari sinilah, makanya menularnya itu bukan penyakit yang pindah, tapi jin yang memindahkan. Makanya doa tolak penyakit termasuk doa tolak jin. Itu ampai ko to memanre, mabbismillah ki. Mabbismillah ki. Meloki minum, mabbismillah ki. Meki matinro to majjenne. Meloki berhubungan to majjenne to. Mega apa tu tau nambah bamil lo. Onro to anakna cai podang ada. Tapi ya ko meki makanja wijatta, cinta agama, mappesantreng, de tasuro makkapala nakkapala, imonrinna loro takkibuai. Itu pesan guru kami. Mage, Pak? Aja na makkokkoe. Sesudah sholat duhur. Makanya ada hadis Nabi, ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang disebut? Karena di situ adalah tempat yang istimewa, Pak. Ya, ko engka anak tajaji dari hubungan sesudah sholat duhur sampai sebelum asar, insya Allah itu akan cinta agama. Dena tasuro tama pesantren, alena metto memang pesikola agama. Kemudian yang kedua, sebelum dan sesudah sholat subuh. Sabbara tosi tu nanakku tu. Nggih. Itu anunya. Jangan berhubungan narekko maliwasengngi, magai, bodoh anak-anak. Iya ko massoladaki makuttui. Tapi engka bahaya. Narekko cakkaruddui makkunrai na to berhubungan, metta tu nappa mabbicara nana. Sampai 7 tahun itu belum bisa bicara. Iya. Ya nangka nana 5 tahun ni na to lima kadani amma appa lanro cakkaruddu ya tu. Poda memang ni. De to gaga koe. Iya. Tapi ada di kitabnya Imamul Ghazali. Saya tidak, ini bukan dari saya, hanya menyampaikan pendapat Imamul Ghazali. Magi tomatoatta riolo orang Bugis menjelang Ramadan anaknya dinikahkan. Siminggu melona tama Ramalan napabbotting anakna. Tellungesso melona Ramalan napabbotting anakna. Atau setengah bulan sebelum masuk Ramadan napabbotting anakna. Mega tau makkeda me pake maddamala, tidak. Ulama kita punya tinjauan. Imamul Ghazali mengatakan, siapa yang berhubungan sesudah berbuka puasa sebelum makan apa-apa hanya minum air putih. Sesudah berbuka puasa di bulan Ramadan. Ya ko puraki buka, dena to manre, hanya minum air putih. Kemudian berhubungan, natakko monro dara ya tu makkunraie, itu anaknya bisa menjadi seorang ulama. Itu pesan beliau. Magai, Pu Ima sabaraki, de napake imangnge. Pak melo mancaji imang ko mangaribi. Aja. Aja. Iya. Ini bukan dari saya, itu pendapat Imamul Ghazali, Hujjatul Islam, salah seorang ulama ahli fikih dan ahli tasawuf. Beliau itu mewasiatkan. Saya pernah tanya, biasa waktu tenang ko gurutta, magi na mabbarakka ladde okoro? Aga jawabanna gurutta? Ramadan itu jin sudah diikat. para setan itu sudah dirantai. Yang kedua, kau belum pernah melakukan dosa setelah melakukan ibadah yang dirindukan oleh Allah. Kemudian yang ketiga, tempat orang mustajabah ketika dia berpuasa di saat dia bermakan sahur dan saat dia berbuka. Kemudian yang keempat, waktu yang paling mustajabah adalah waktu saat antara menjelang atau sesudah berbuka puasa. Onronna metto barakka e naseng gurutta ko. Makanya saya wasiatkan, ini penting, tapi jangan idi kama imangnge manrasaki. Nasalaiki tu sempajang mangaribi. Ayo saya katakan ini pendapat Imamul Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Ini saya sampaikan supaya ini menjadi ilmu bahwa orang tua kita dulu menikahkan anaknya menjelang Ramadan itu bukan sembarang, tapi mereka punya dasar. Yang kedua, magi na passiara kubur iko pura botting. Assewe tudang botting, pasti besok pagi langsung ziarah kubur. Makkuagaro negara lainnya tidak ada. Orang Bugis, kenapa dia lakukan itu? Tania kiburu sembarang ilau. Laoki siarai kiburu walli. Kiburu'na gurutta Kiai Haji Muhammad Tahir Mallapio. Kiburu'na gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Kiburu'na gurutta Saada. Kiburu'na gurutta Kiai Malik Belawa. Datangi kuburan para wali. Tabacangi Fatihah, nappaki millau barakka. Aga ipau? Eh Puang, talenga barakka, anak-anak dan keturunanku kala talengi barakka. Pada barakka engkai talengi tau panritae. Setelah itu kembali berhubungan. Ya kui tarimai dotta, wedding mancaji tau panrita wija-wijatta. Iyanatu ampai isuro massiara kuburu. Ini megapo tau pura botting, nenena mi ero de na manessa lao nasiarai. Naseng nenemu ya paboto biasa atau bettala da iya, anu ya, aja bawang. Iya. Ini, tapi mega to salah paham. Ko laiki siarai kuburu'na nenena, de na paja nagorai. Naso indo upa, engkana po mupure pabbaine he, tanre memang ni aja mula saya aja mokke, iya na jadi masalah. Deto ga ko penra makoro? Ha? Kemudian kita itu dalam Islam utamanya orang Bugis sangat sarat dengan simbol. Istilahnya tafaul. Makanya kita membawa seperti ini, ini hanya pesan. Kayak batangutti, Pak. Pasang iyaro. Tale sipa'na iyaro. Malempu. De tu gaga batangutti majjekko. Iya. Ina tu nakkeda tau, "Tetto batakko nasaba lempu mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng musanre ri indo ambo tamappasileangeng." Alai sipa'na wae nalai mariawae na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu pesan. Iyatu batanguttie semakin dikupas semakin bersih. Pada ilala sibai saliweng. Pesannya apa? Pappada-padai bicaramu sibawa pangkaukemmu. Aja naleangi umpo, leangi umpo gau. Pak mega tu toko kiolona makkeda iye, sisenna deki gaga makkeda biye. Ah, ini jadi masalah. Maka kanja jancinna nalari tedda. Majjanci tedda, aga senna, majjanci tedda lari peca. Kemudian, kenapa kita gantung telur? Karena telur itu adalah simbol manusia. Degaga tello tu makanja libunna. Manusia pun tidak ada yang sempurna. Meki makkeda ustaz, namu ustaz si mega to kesalahanna. Banyak. Makanya jarang ustaz pacoi benena tu loko maccara mabotting ya, Pak, madari nacairi benena ustaz. Iya. Tidak ada orang sempurna. Kenapa? Pasti ada. Rumah tangga juga pasti begitu, Pak. Namo maga hebat nate ahli profesor apa tetap ada saja masalahnya. Makanya yang harus ditata adalah hati, mudah memaafkan. Iya. Ya ko ciaki mappangewa magampang, ya ko manenna ilakkaita makkobani di makkunrai. Ya ko manenna i makkunrai makkobani di aroane dena tappangewang. Apalagi ko manenna ina to matinro, oi makanja ladde. Insyaallah. Tapi ya ko baineta manenna raka lalo, Pak, madari tu lasa 5 taung na narampe maneng. Iya, iya. Iya, apalagi ko engka wati cappana, wo, panana katonget. Sukmawati, Rahmawati, Fatmawati, Iwati, oh, pacecere maneng. Deto gaga. Iya nangka makkunrai nangka wati asenna cappana iya di lakkai nasabbarani nannaki gangka mate. Iya. Wanita tapi pasangi. Kalau ada wanita di sini ada wati, angkat pemimpin. Ketua majelis taklim takai. Maga, itu hebat. Ya kongka nurusu pasti selesai. Itu hebatnya. Nah, iya. Apa newa roanewe kui wati. Apa namo setangnge mitotoki wati. Deto gaga. Iya, jangan ganti nama itu. Saya pernah diajari oleh ulama tasawuf. Nama itu, Nak, nama pilihan, jangan sembarang menggunakan. Kecuali orang itu bersaudari hanya perempuan semua, tidak laki-laki, bisa kau pilih. Supaya ada yang menjadi pembimbing untuk saudara-saudarinya. Kenapa? Karena Wati itu pasti wataknya agak keras. Iya. Keras itu. Dena keras maka nama janya mana tidak. Tapi keras itu karena tegas. Makanya orang yang ada Wati itu pasti hebat mengurus sesuatu. Itu dikata Megawati. Nah, itu. Ada PDI di sini. Itu. Megawati. Iya. Itu hebat. Tapi saya sampaikan bahwa dalam kehidupan, Pak, ada orang yang diberikan jalur untuk berusaha, ada yang diberikan jalur untuk berdoa. Dalam rumah tangga itu suami simbol bekerja, sedangkan istri simbol berdoa. Jadi makkunrai aja tatokko pole sujud paccappuretta ko sempajangnge ko de tillau doangengngi keluargata dan suami. Mulai dari masalah yang kita hadapi sampai rezeki. Magai, wanita lebih cepat diijabah doanya dibanding laki-laki. Itu kuncinya. Jadi ronewe ko meloki mabbarakka waramparatta, mabbarakka jama-jamatta, cintailah istri sepenuh hati. Itu kuncinya, Pak. Iya. Itu wasiat saya. Betul, Pak. Makanya termasuk dewan yang terhormat yang hadir, ada kakanda dan juga saya pribadi, bahwa itu konsensus kita. Siapa yang paling tinggi kasih sayang dan cintanya kepada istrinya, pasti hidupnya berkah. Itu aja kuncinya. Nappa ko meki mitai, ya ko engka waramparatta, engka duita, engka gajitta, tapi tammanengi beneta, aja tasubbui. Kasih lihat, kemudian minta sebagian. Tapodangi makkeda tabe di, misalnya engka diku 3 juta, tabe talenga 1 juta meka pake, iyanatu 2 juta tala. Magai, iya ko talai 1 juta na pura mona katenni makkunraie, mabbarakka iyatu. Dan insya Allah manessa tonrui lo balancai. Tapi iya ko engka di tasubbu, 2 mi juta tappitang, de tisseng itu matu makkadaga telli nacappu iyatu. Nasaba daicabu berkahnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pelajaran, Pak. Makanya itu makkunraie, tangannya itu mendatangkan keberkahan. Makanya saya wasiatkan, cintailah istri sepenuh hati, Pak. Tidak ada pemimpin, termasuk anggota dewan, Pak, terpilih dua periode, tiga periode, ada yang hebat, saya tidak kagum. Itu mungkin karena doa istrinya. Itu. Nggak usah kita jauh, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal dengan tangan besinya? Tapi kenapa dia bisa jatuh? Itu karena Ibu Tien wafat. Wanita hebat yang mendampingi sudah tidak ada. Habibie orang hebat. Berapa lama dia membawa istrinya sampai ke Jerman. Tapi ketika Ibu Ainun wafat, selesai dia. Coba kita lihat sekarang SBY. Di sini ada dari Demokrat. Ketika Ibu Ani wafat, begitu hebat beliau. Tapi kapan dia susah mengambil kebijakan? Di saat Ibu Ani tidak ada di sisinya. Wanita itu sangat hebat, Pak. Karena dia adalah penopang dan tiang dalam rumah tangga. Jangan katakan tidak ada dia kerja, justru doanya yang menembus pintu langit. Dan sebaliknya, kita bisa putar balik. Kalau ada orang mencoba menyeleweng atau selingkuh atau membuat istrinya sengsara, kita nigare. Nggak usah terlalu jauh. Pimpinan pondok pesantren banyak sekarang terjadi, Pak. Ada di Jawa, pimpinan pondok pesantren. Hafal Quran 30 juz. Ribuan hadis dia hafal. Setiap hari dia sholat berjamaah. Tapi ketika dia melakukan pelecehan, akan dihinakan sehina-hinanya. Itu pelajaran. Yang hafal Quran saja 30 juz bisa dihinakan sehina itu. Apalagi yang tidak hafal apa-apa. Itu kuncinya. Makanya saya sampaikan, kalau mau ingin sukses dalam hidup, terjaga karirnya, satu kuncinya, cintai istrimu dengan sepenuh hati. Jangan coba menyeleweng. Itu aja, Pak. Saya sampaikan. Tapi engka to tu makkunrai mappakereng-kereng. Iya. Matega pakkutanana. Iya. Depa natudang lakkainna nasakki pole. Mau nappa kadele potong moco mo ega pakkutanana. Magi na mega aroane nalebbirengngi ko warkop e naiya ko bolana. Nasaba iya ko ki warkop e langsung itanai, "Pesan apa, Pak?" Iya ko ki bolana, "Keo pole, mau nappa ka, liru sibajo, keo ko lettu." Itu gaga koe. Servis suamita baik-baik. Maka de to matoatta riolo, iya tu aroanewe tellu, A, I, U. Iya ko tulle passukkui, salama rumah tanggata. A, anrena, I, inungenna, U, ulunna. Apa lagi? A, anrena. Makanan, jaga dia baik-baik. I, inungenna. Inungenna. U, ulunna. A, I, U. Nah, dua tu ulunna roanewe, ulunna yase siba ulunna yawa. Jagai ulunna yase aja nakakita-kita, jagai ulunna yawa aja nakatama-tama. Apalani? Magampang napala ko makkiro. Makanya saya wasiatkan, jaga keluargata baik-baik, servis dia dengan baik. Ya ko meloki de naceccaki lakkaita magampang, eppa paseng, nomoro siddi, ya ko mejo katantara. Lokki yolona pintu ya, jamaki tabawi limanna. Cengari rupanna tabaca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Apa tasuro jokka? Aga tapodangi ko jokkai, aja takkeda dada sayang, aja tapodangi. Deng, salamaki, utajengi tulisu, willau dongengi. De napaja ningerrangi. Iya ko engkai pole lakkaitta, aja namega pakkutanata. Iya ko tudangi, engka agaga nabawa tampeai. Nappa tasapu pali-palinna tapodangi. Deng aga wakkibuarengi. Kopi, teh, atau air putih. Iya ko makkeda air putih, takkibuarengi. Purai takkibuareng talengi, nappa tasapu-sapu pali-palinna, tabawi sarana, atau isappurubami sarana. Nappa ipodang, istirahatki jolo de wakkibuarengi anre. Insya Allah tenang iya tu. Makkomoki ro ko lakkaitta, Bu. Pajaiwi. Ega. Itu aja kuncinya, Bu. Gaga rapang. Makanya saya wasiatkan ibu-ibu, tapi engka kuncinna. Eppa onrong aja tasalai lakkaitta. Yang pertama, narekko matekko ladde'i, tapalio ko poppatta, nappa tasapu ulunna. Itu mengobati kelelahan. Yang kedua, ya ko pura massempajang subuh atau sesudah sholat duhur, aja tamabela pole ko lakkaitta kongka ko bola. Sesudah sholat subuh aja tassu pole kamarae ko de tappermisi. Takeddi makkeda sayang, toka makkibuarengi wae pella, ya ko makkeda aja na, aja tassu. Magai kemungkinan ada serangan fajar. Ah, ini. Paham ya? Yang ketiga, aja tasalai ko manre. Jangan jauh ketika dia makan. Onroki tudang okko tu tillau dongeng. Magai supaya tenangi atinna. Nangka makkunrai toli nalampa lakkainna manre, itu su istri itu akan dikurangi keberkahan cintanya. Iya. Oh. Ega. Nah. Makanya saya wasiatkan jaga baik-baik. Tapi dalam ilmu hikmah, tajagaiwi. Aja na yolo messo lakkaitta ko manre. Usahakangi aja na yoloki messo, messopi lakkaitta nappaki messo. Supaya magai, cintanya tidak berkurang. Iya ko manreki, aja tabukai sumpatta idi makkunrai ko makkemaki. Mangunya itu tetap menutup bibir. Tidak sama laki-laki. Ya ko makkemaki itu ditutup begini. Jangan terbuka supaya suaminya pengantin baru setiap malam. Tapaham mo? Iya tu timu riase'na makkunrai ko rapa iko manrei, namo iya tu timu riawana rapa to. Tapaham ni? Jangan biasakan mengambil makanan dengan melangkahi makanan, karena rezeki akan susah kita dapatkan. Iyanatu ampai makkeda tomatoa riolo pemmali ajjulekkai anrewe. Ya ko engka manu nangka bale aja tapaliongi limatta. Makanya orang Bugis itu napakeangi baki supaya beradab bisa diputar. Ya ko engka tau mala pakkanreang napaliwangi limanna, de nalai dalle ko de nurusu. Tapi ya ko koe mi yolona nala, tauwe murusukangi dallena. Jangan khawatir, Pak. Itu yang hikmahnya. Maega apa tu tau manre pades ka patoro limanna. Ah, maccenne-cenne. Namo kalepa'na lorong manetto. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.